Kapuso ti kinabanwar di kiti babay nabigbig iti kinni-kinni kaspaset ti selebrasyon ti Women's Month ti probinsya ti Ilocos Norte at iti detalye. Naragsak ang nagtitipon dagiti narway a babay ti Lawag City kas panang ipakita ti panagkaykaysada. Babayan ti panakaysayang kat ti kinni-kinni. Nagnadagito ti Rizal Street ang nagkinni-kinni aging kay ti San Juan ang ti Kapitolyo Provincial. Kanya-kanya ti estilo dagiti grupo ti panagsalada kabayatan ti panagnada. Ti grupo ti Zonda Club of Ilocos Norte, inkit danda pa hindi pa nang celebrate International Rose Day iti aktibidad. Para ma-empower ang mga women. Mga bata na ayaw mag-aral, dapat matuto na sila na they have to study first before they get married, before they get pregnant. Nagsentro ti parada ti panang bigbig ti kinabanwar dagiti babae ken inna. Nang ron ti panagduras ken dinapinta sa masakbayan ti probinsya. We must also speak of the daily heroism of mothers who toil for their children and their families. Uray dagiti police women, saan nagpaati ti panagsalada. Nang ron ta binigbig ti aktibidad ti importansyada. Hanlang mag-imbestigar to brami, no diket maki-join ti kakasing activities. Mark Masudog, nakatutok, 24 oras, Ilocano.